Baliau. Nan partamo, di dalam kajian Buya beberapa waktu yang lalu, bermakrifat setelah wafat. Mohon penjelasan Buya. Bermakrifat, mencari makrifat setelah wafat. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, urang kalau mati, yang mati, ma nan mati? Ayat yang dihafalkan bahkan oleh kawan kito nan ndak sumbayang, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Di ceramah ni, Wak. Ya. Tad, tu ado ayat tu, Tad. Ya. "Kullu nafsin za'iqatul maut." Apa artinya? Setiap nafs, setiap jiwa yang bernyawa, kira-kira gitu kalau bahasa awak. Za'iqatul, za'iqah, yazuq, zauq, akan merasakan mati. Jadi yang mati tu kullu nafsin, nafs. Diri kito tu ado namonyo tubuah lahia, banamo badan. Ado diri kito nan banamo nafs, jiwa. Itulah nyawo. Itulah sukma. Ado diri nan lain. Ado diri nan lain yang langsung Allah tiupkan. Nah, kami lah sering menyebutkan, ya, itu ado di surah Al-A'raf, ya, ado di Al-Anbiya, nah, yang paling jaleh di surat Sad ayat 71, 72. Tatkala Kami menyempurnakan tubuh fisiknya manusia, maka Kami tiupkan ruh. Maka di ayat tu disebutkan, yang dicipta itu sisi manusia, jiwa. Sedangkan ruh disebutkan ditiupkan. Bahasanyo bukan dicipta. Ketika seseorang mati, yang mati ma, badan fisik mati. Yo. Yang marasokan badan tu atau jiwa? Jiwa. Ayatnya tadi, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Ado nggak kalimat di situ, "Kullu ruhin za'iqatul maut"? Setiap ruh merasakan mati, ado nggak ayatnyo? Ndak ado. Jadi yang mati apo? Jiwa. Tanah sumbernyo badan. Mako katiko urang maningga, tubuah kambali kapado tanah, yo ndak? Iyo, kambali ka tanah. Pulang kampuang namonyo. Jiwa bertanggung jawab kepada Allah. Kalau inyo elok, elok dapek nikmat. Kalau inyo buruak, inyo akan mendapatkan siksaan. Nan katigo kama tu? Ruh. Ruh kito kama? Kalau tanah pulang, kalau tubuah pulang ka tanah, ruh pulang kama? Harusnyo pulang kapado yang meniupkan ruh. Siapo yang meniupkan ruh? Ha, amak awak, apak awak, dokter, atau pompa? Siapo yang meniupkan ruh? Nafakhtu, Allah terus terang mengatakan, "Tu, aku." Ndak ado ayat di nafakhna, kami, ndak. Ayatnya nafakhtu. Aku langsung. Aku tiupkan ruh. Maka ruh itu mencari jalan untuk pulang kepada Allah. Jalan pulang kepada Allah itu disebut ma'rifatullah. Kalau alun sempurno katiko iduik, maka inyo akan mencari setelah kematian di alam barzah. Maka jangan dikiro urang di dalam alam barzah tu diam-diam. Orang mati selesai masalah, selesai di tubuah. Panyakik di badannyo selesai. Tapi kalau inyo ingin pulang, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," kan sambarang baco sajo, Wak. Inna lillahi, kita milik Allah, akan kembali, ilaihi raji'un. Ndak sembarang. Emang urang baru mati langsung kembali? Ndak. Inyo mancari. Mancari ilmu yang bisa inyo mambuek ditarimo di sisi Allah. Itulah bermakrifat setelah mati. Mako ado urang yang katiko inyo dihidup di dunia soleh, Lah nikmat secara nafsiah di dalam kubua, tapi rohnyo taseso. Bukan tersiksa disiksa, ndak. Nikmatnyo roh cuma satu, kembali pulang. Kito kalau di pajalanan kan yo kelelahan. Mako Nabi mangatokan, hadis sahih, ya, hadis Muslim. "As-safaru qit'atun minal adzab." Bersafar itu, berjalan jauh itu adalah sepotong dari siksa. Ruh awak sadang bajalan kini basafar, kini namo safarnyo, namo stasiunnyo, namo kampuangnyo, kampuang dunia. Di siko kito sadang berproses. Akan ditinggakan, masuak ka kampuang kaduo, namonyo kampuang barzakh. Setelah itu, baliak lai. Terus, ya, sampai ke alam mahsyar. Jadi, di dalam barzakh itu jangan dikiro kito diam-diam sajo. Ruh-ruh itu mencari di ma nyo akan sempurna. Seperti para nabi dulu meminta, "Ya Allah, kalau tidak dijadikan umat sebagai nabi akhir zaman, tolong jadikan sebagai umat akhir zaman." Langsung bermakmum kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baa kiro-kiro? Iyolah kenal Allah di bumi, nak. Katiko badan awak lai ado ko, nyawo lai di badan, iyolah tahu jo Allah. Pertanyaan pertamo di dalam kubua itu pertanyaan makrifat, itu dalil paling kuek. Ndak ditanyo lah barakali engkau pergi haji, lah barakali engkau khatam Quran, iyo lai sumbayang tarawih 20 rakaat atau 11 rakaat, iyo lai jingkrang celana, iyo lai bajangguik angku, ndak. Ndak itu pertanyaan, ah, tarikat angku, Naqsyabandi, Saman. Oleh zikir 70.000 angku, ndak. Pertanyaannyo apo? Man Rabbuk? Pakai man di hadis tu. Semua riwayat menyebutkan man, ndak ado pakai ma. Kecuali ahli bahasa mempersoalkan riwayat itu. Man, siapa? Rabb engkau, Tuhan engkau. Siapa yang engkau sembah sebelum iko? Apa pengetahuan engkau terhadap Tuhan itu? Kira-kira gitu. Itu pertanyaannya. Mako awal wak masuk ke dalam kubur, itulah awal mamakrifat. Baru sadar, "Annasu niyamun idza matu intabahu." Iyo, awak kironyo lalai. Kalau lah mati baru sadar, "Idza matu intabahu." Kalau lah mati baru sadar. Ya ndak? Sibuk menyenangkan badan, kiro badan ndak lah senang, sakik gulo. Sibuk menyenangkan selero, kironyo kolesterol. Ya. Kini satiok kito pasti makan ubek, dak? Kecuali anak-anak mudo ko. Kulik-kulik baubek takahnyo. Ya. Jadi, apo kebahagiaan ruh? Kalau kami kini walaupun lelah, tapi kami bahagia. Ah, sebab tubuah fisik iko lahia di kampuang iko, Koto Nan Ompek. Kini tibo di siko, bahagianyo luar biasa, walaupun badan taraso latiah. Kalau kami di Jakarta, mungkin ndak kami jawek sapaan Pak Letkol dah kan. Nyo ngecek biaso lah kan. Awak latiah. Pura-pura lalok. Tapi dek ati girang, badan pulang ka kampuang, mako bajawek juo. Ado energi juo, padahal lalok baru sajam. Malam tadi tu lalok sajam. Lalok jam 3, jago jam 4. Ndak bisa jago apo lai. Tapi mato kemudian agak perih. Tapi ada perasaan bahagia. Kironyo perasaan bahagia tu mengalahkan kelelahan. Mako sering-seringlah bahagia. Nah, padahal kami pulang dari kubua, pulang dari sabuah urang. Kironyo urang yang acok ka kubua tu lebih bahagia kolbunyo daripado urang yang sering ke mall. Cubolah, Pak. Urang awak kan sampilik na baziarah. Sakali satahun baru rambah kubua. Kironyo katiko marambah kubua, iyolah tinggi-tinggi. Iyo bana kurang. Urang awak tu kurang maingek kamatian. Iyo bana kurang, serius. Ah, kecek urang sabagian, dari surau je lah baziarah. Tu ziarah a lah tu. Ziarah tu artinyo visit, visitasi. Awak bapindah tampek dari siko ka tampek itu, ah, tu namonyo ziarah namonyo. Kalau dari siko je lah awak ziarah, oh, tinggi nah kaji angku mah. Aja lah awak cek. Kok lah bisa mamacah badan. Ya, Pak. Bantuak Uwais Al-Qarni. Inyo di Yaman, Najd bagian utara, bagian selatan yang dakek ka Yaman. Taragak pai umrah, pai haji. Tapi ibunyo macam, "Oi nak, amak lah gaek. Kalau angku pai bahaji, amak jo sia?" Ah, kecek baliau, "Ah, ndak jadi ambo pai haji doh, Mak." Diantanyo lah bekalnyo ka tetangganyo yang bamimpi pai haji, tapi indak bisa barangkek. Barangkeklah urang tu. Tibo di Makkah pas tawaf, ado Uwais Al-Qarni lah duluan batawaf. Marindiang nyo macam liak. Dikejar, tambah hilang. Pas padang Arafah, basobok lah baliak, kaliatan lah baliak. Nyo sadang wukuf. Tapi katiko didekati, kok nyo manjauah. Kiro tajadi pulo di guru kito, gurunyo Buya Kasril, guru ambo juo katiko ambo ketek, Maulana Muhammad Nuruddin, Angku Nun kecek urang. Angku Nun Surau Suluak di Koto Tangah. Jadi Angku Sunun, ado Angku Nun. Nah, duo tu lain tu. Ya, tapi kajinyo samo. Buya Nu'man Basyir guru hikam ambo, kan guru hikam baliau. Maaja di surau Tanjuang Godang. Ya, lai kini ndak ado lai. Ndak ado lai. Ah, labiah tu. Labiah nagari awak. Ndak ado urang ngaji hikam di Kumbuah lai. Tu Buya Nu'man terakhir ngaji. Ambo ngaji situ. Di baliau. Di kampuang ambo Tanjuang Godang. Buya Nu'man Basyir dulu pamit pergi haji ka Buya Syekh Muhammad Nuruddin, Koto Tangah, Koto Nan Ampek. Sadang tawaf, sadang wukuf, maliek Syekh Muhammad Nuruddin. Ah, itu namonyo bisa mamacah nur. Kalau lah sampai kaji awak situ doa deh. Ndak baziarah dari mihrab deh. Ya, kok lai. Kok ndak? Ah, kok masalahnyo kan kok ndak. Lah tu dah.